Комиын таво кыисны нин 57 кӧинӧс. Та серти водзмӧстчӧны Кулӧмдін, Чилимдін да Удора районъяс. Казьтыштам, вӧралысьясӧс ошкӧны тайӧ сьӧмӧн. 20 сюрс шайтӧн вештісны нин 193 мортлы. Арӧса алабайӧс нимтӧны Малышӧн. Вой кежлӧ семьялысь радейтана пемӧссӧ дзебӧны керкаӧ. Граддорысь Оксана Луговец майшасьӧ и кӧзаяс вӧсна. Казьтывлӧ на, кыдзи сылӧн пӧльыс тышкасьлӧма кӧинъяскӧд. Для того, чтобы они к нам не приходили, Медым найӧ эз пырны миян йӧрӧ, ӧшлім гӧрд дӧраяс, небӧгысь лыддьылі, мый тадзи потшӧны туйсӧ кӧинъяслы. Медводдза кад кежлас, гашкӧ да, отсалас. Орчча уличысь нёль кокаӧс чеп помысь пышйӧдісны понӧс, и грезд помас тшӧтш понӧс сёйисны. А Сыктывдін районлӧн мӧд помас полӧмӧн виччысьӧны тулыс. Март тӧлысьын кӧинъяс быд во вывтасьӧны Пальын, и тайӧ тӧлын найӧ тшӧкыда волывлісны сиктӧ. Местные жители позвонили, что Сиктсаяс звӧнитісны да висьталісны, мый керка дорсьыс аддзылісны кӧинъясӧс. Та бӧрын шыӧдчим вӧралысьяс дорӧ. Некымын лун мысти нин найӧ юӧртісны, мый ӧти веськаліс налькйӧ, нӧшта ӧтикӧс лыйисны. Вӧралысьяскӧд топыд йитӧд кутӧны и Кулӧмдінын. Талун тані зільӧ кыйсьысьяслӧн дзонь бригада. Панны кӧинъяскӧд тыш вылыс Эжваын кӧсйисны на кольӧм во, но виччысисны лым. Высота снежного покрова увеличилась. Лымыс усис уна, и тайӧ сетіс позянлун сувтӧдны содтӧд налькъяс. И водзӧсыс эм нин. Бӧръя лунъясӧ кыисны нин куим кӧинӧс. Но кузь пиняяслӧн лыдыс оз чин. Та вӧсна колӧ ёнджыка та серти водзмӧстчыны. Талун Кулӧмдінын асьныс содтӧд ошкӧны вӧралысьясӧс. Регион быд кӧинысь вештӧ 20 сюрс, а район содтӧ нӧшта 10 сюрс. Но асьныс кыйсьысьяс висьталӧны, сьӧмсӧ колӧ содтыны, ӧд рӧскодыс вывті уна. Та серти муниципалитет дась шыӧдчыны регионса правительство дорӧ.